Sir, Manipur masagi top sahi sing ani henbagi puwari leizaba masagi saktam masagi maningta mangak saduna Southeast Asia da hainhumna panjaram ba idamdamni masigi matik chaba parman haibabu 1762 da British amasung Manipur ani gi marakta inakhiba Mutual Trade and Defense Treaty 1826 da British amasung Awang Burma ani gi marakta yanakhiba Yandabo Treaty 1833 to 34 gi Manipur Burma Treaty loinana Anglo Manipur War 1891 na mai laraba Laibak Chibadi 1891 Anglo Manipur War gi matung dagidi Manipur na British ke makuta mai chibana khaba matung 1947 ke 14 August ki nongai chabukta British lorak sasang makutagi ningtamba amuk nahuna na phangduna Manipur State Constitution Act ningduna sahi simaki October tang 18 da democratic election pangthakuna representative 53 khanduna Council of Minister na lengak chaba idamda mama oirakhi So, 1949 di September 21 da Manipur di Maharaj Bodha Chandra Bundam duna mazai agreement sign karon kiba galoina na sa isimak ki October tang 15 da Manipur ko India ki bibanunga nanti tinsimki asumna Manipur masana maromdom lengak chanabigi hagmat pikhi matungda hiramdam sida yenghaidaba thoan ningdaba wathokra thokayana pareng ba horakhi Maling leibak kayana saukhatpagi pandom lomlawa phawbada iramda Manipuri saukhatpagi lambida khongkap ama phawba thangduna chatpa ngamjadri ngasi ekhoi loiram lenga ki makhada minai nai thangi punsi marian amada wana lelakli basigi wanto khangdaba opposite bench da phambiriba isinau sing aidi ta sena ngakdaba ngamjade India ki debate and no policy ki tamthiraba langda thuraba irai sa singa kangluk masengi makta inai da hanaba amadi Manipur bo singkup sana thugainaba India ki lenga na honaragi Nagala Hova NHCN IMG Peace Talk Without Territorial Limina Manipur bo mai hona stan thiba Armed Forces Special Power Act 1958 tamthiraba phe encounter na iramdam singin da harot 15000 hembagi punsi pikhamna thiba kangna mamangi hidaba thogo mitomiya sasinga no makang da sing iramdam sila tangsilapuna mitomiya sasinga iramdam sigi elhongni sinda piragiba tamthiraba sekem pumnamang Manipur Mazar Agreement 1949 na iramdam sila piba khudol maike kyadagi iramdam sigi elhongni simu maru phangna uthanaba honapada natana India na Manipur gi samna maphai amagi sahotbagi thabak thoram amata ngasi phawala ko uji Iramdam yolaga makhoi kana balauba ozaba thibada ngauraba lamdam sigi mithibong vitamin kharaga India ga manaraga ikhala imana harol kaya gi punsibo misagi pakta ida hana ba honaba ipa ipo haktaktagi sagona duna laklaba lai haraba phawada miya lainda onthokna ba honariba pumna maksi yengraga pre-major political status da restore tongna bagi khongdang paikhalak ibashi Manipur gi top puar gi khudolni ningsing bayai Indian Independence Act 1947 ki matung ina Manipur asi India da pungera Pakistan da pungera natraga maromdom maningtam na hingjaba ahom sige marakta apamba ama khanabagi hakpiri ek asigi matung ina Manipur asi 1947 ki 14 August ki nongai chabukta Manipur gi matam dugi British political agents steward na in thobuda sandada ningtam singaram ki aduga Manipur di masana maromdom lenga chanabagi khongthang paikhat sekhi Interim Council draft over Manipur ki Constitution asi 1948 ki January 30 ki Constitution asi ki matung ina 1948 ki June 11 ki July 27 phawada miyang ki election pangthokuna sahi sima ki October tang 18 da district yang kham speaker amadi MK Priyobatana si minister oiba Manipur National Assembly House in Khatuna Southeast Asia da khwaidagi ihan hanba democratic nation ama Manipur na othi Asigumba status ta hanjinna ngamlaba matamdata Manipur India ka phi wakhinaba ngamgani maram aduna iramdam sina saphotpagi lambida thong thanjindaba ngamnaba sakhum phidungdana leiba isagi phapam thokba ha yelhongni singa mapung phanang thangba ngamjanaba iramdam si malengi leba kayagi mamangda maromdom thonga phana lepsaba ngamnabagi amata ngaiba upaidi Manipur na pre-major political status ta hanjinaba haibasini masinatana Manipur India ka phi ki wakhinaba upai amata leiroi Mosana Sumana Yenaba Yaudana House of Pasa Vinaba, Mr. Speaker Sergey Punin Sindari. Thanks.